саламатсыздарма, біліп жүргенге жазыламыз, лайк басамыз, е бая кеп болып қазір әлі білмеймін атағанда мен шамам жоқ тіпті колледжіміз кәдімгі бір білмеймін вот соншалықты заборды қатты қылдырып тұр. Да, агроколледж, политколледж, мы курши. Атырау бизнес және құқық колледжі. Так, не мамандықтар бар, көрейік. Сонан забор кәм таңғалдырды мен не осы. Қарауыңыз, атыраулықтар. Так, Маша.